Lason amonit do, party pen che-ong tungtedet atum do, amat ha atum ason tahai ko. Sitame, puthot chuan ni abangke, birta ke lo-iklo, abirta ke abangke, nelitum, sitame, APHLC asong along, tarik 25 ke nangkepokdunpo pu alangli birta nangkepilo. Halaso arni pen amat ning kethe abangke dio, bakti khangja. Lasi alanglitum ason son ason dapo. Labangso party along nangkepokdun pu ilitum ning kangsam angthek kachepaklang. Pu isi itum, ita de itum alangtum aphan angthek isi sinangkok. Lasi neli alanglitum aphan, neli phone pen neli kihuk pele, alanglitum pen, alanglitum aphan than-iklo. Nanglitum ASDC along arni arve, keduk kesung, chechak lun apot. Nanglitum aphan ke ASDC along le songjapo nangkehok choji kali, APHLC along seme songjapo nanghok vekji pu. Laso apot ke pini neli alangtum aphan chevandet. Nanglitum athengno nangpaklangji aphan. Lapen ASDC aphan ke itum kachedanji kali. Di, kachedanji aphan kali. Sitame ASDC atum abang, ilitum aphan meme heno alam pen karbok kablok kali ma kalang di. Sitame ASDC asong ko-ansi mema heno ma ke do. Isi living evidence di reng akak. Alanglitum halabangso asong along ningkan 10 20 chepaduk ason japolo. Alanglitum si nangthanlo ko-ansi mema ko-ansi heno ma ke di. Lasi neli nangthan nangji abangke akenang avelo, alanglitum si nangthan laplo. Lasi non abangke ilitum BJP atum non nolon kopisi keklem ma neli nangthan-ikpo de ho. BJP atum non nolon kopilo keklem? Joining program lo kedeng kali ma ba? Kopi apotsi non het kehai le, kopi apotsi joining program deng ma lo? Nangtum matha tha. Nangtum ning arlo question mark do ma ave? Kan methang kan kachar do ma ave? Neli ke do apotsi, mane tum ta dolo. Neli ke do apotsi BJP asong japo aphan arjulo. Kopi apotsi hai tangdet, lapen ke hai ta non het lang le, election kan tebok het apu ta kali. Kopi apotsi joining program deng ma lo pu. Hei, bo, nangtha. APHLC pen ha Guwahati High Court along case kipi dokok le, re-election dokok tahai. Thang pu thekthe. Apotsi joining program deng ma lo pu. Ta BJP along, lapen ASDC along, Congress along asong japo atum abang kopilo kaningje ke? Re-election ke dode pu. Sitame hala ruling party atum ke kere-etlo. Kere-etlo atum ke. Sitame Congress, ASDC atum kachinine lang nang ta. Kachinine lang ke neli nangthanpo de ho. Pini malom no, ASDC pen press meet kedo. APHLC atum aphan kachedanji ke ready lo ta. Lapen kopi pi aphuthak lo, program neli thanpo, point phli lo de ho. Kechengsi abangke areng kelok alam, mate English alam. APHLC aphan kachedanji aphan dictionary si me chenam botho. Ha, ta mane dictionary lo atum. Ha, English kethek abang avelang pu. Kachepaklang lo alanglitum. Di, point number 1. Lapen hini abangke Sixth Schedule alam kachedanji aphan Sixth Schedule alo kachenamji lo. Nang ta Sixth Schedule alo avelang. APHLC pen abangke, itum ata je kethan abangke, chiju thupo, kethan ta. Di, la APHLC aphan kachedanlokji aphansi. APHLC aphan kachedanlokji aphansi Sixth Schedule alo kachenamji lo. Alanglitum APHLC aphan kachedanji aphan kali pura, hala rat aso aphan ilitum APHLC pen kepachiniji aphan, konane ke neli dolang neli pulo, hadak kepaleji aphan pu, alangtum hala si kachesik neli kali ma alangtum to. Di, kalang ke mati di, ilitum Sixth Schedule aron alam kethan mare ke, komat thanlo. ASDC aphan kachedanji aphan kali. Di, BJP aphan lahai kachedanji aphan kali. Muthe methang. Di, ekhei ilitum akhei methang alongri along rengdok rengni dolong nangji pu halaso aphan si aron ke alam kethan. Komat aphan hutu hai chekamji abang kali. Si ASDC atum BJP Congress atum chini pame nangji laso abang.